Tsiedo Niepuu die kezashü kenyü liro, Ketholeshü phrükeshü Joshua 24:15 haki hanunu mehoshünyü ba. Joshua 24:15. As for me and my house, a mu a kikru zokecü la we Jihova lie chütuo ikecü hanu mehoshünyü ba. U kelhou ha mehoshü sie, teisonhie mhapuo moro mhapuo kedasiya. Our life is filled with choices. Mu u kelhoue mehoshü sie, we kedakelieu puo result, puo product. Our life is the result, you know, product of our choices. Uko kehoupuorei kedakelieu sü we kedalie vi, we control nu ba. We can control our choices, but we cannot control the outcome. We mhapuo kedakelieu sü u dzie u kekuo nu ba. Derei puo result kimhie partuo shi hau we u dzie nu ba mo. We mha kevi puo kedalie, mha keviu chülie liro puo result we mha keviu parlietuo. Derei we mha kesuo puo kedalie, puo toukemo kedalie liro puo result tso shierei puo toukemo partatuo. Mha kesuo puo kedalie di kenuota nu thehie chü di mha keviu partuo di thehie chü ba rei sü parlie kenjü. Mu sükemhie tsiedo uko bu nu rei mha Niepuu die nu thukeshü nu mhaca puo kenie leshünyü ba. Thie Khristamia kikru zhadu do di uko puotei hako rei se ba. Uko nuonuoko class nu vote. Tsiedo hagei kebako phichümia phrete. U kiya chü phrelie di ba phreketa themia, mia kro puo u kiya chü mo di batuo. Derei mia krau zokecü we, mia krünuo kechümia te. Mu uko mia krünuo kechümia, uko choiceko, choices in life we u family affect chütuo, u nuonuo affect chütuo. Our choices that we make will affect our family, our children. We mhapuo kedalie idi nu u nuonuoko bu nu puo cha kekrei puo nu lhou sierketuo sü merülie kenjü. We mha keviu kedalie liro u nuonuoko zo shierei u sie piekecü chüya. Vado puo, phichümia kro puo ze keseya, mia pete zo mo. Derei mia kro puo u advice chü zo ro, hei, hieko mhieta heluo, nie krünuoko mhieta heluo kecü die kevi pu ba zo. Derei pethakecü ki rei themia u kelhou mehoya. Mia krünuo puoe puo thuo puo medo chü di nu, puo nuonuoko kerhie ba rei, chazou-e puo nuonuoko puo die zekecü kemhie batuo. Derei puo nunu ro rebel chü batatuo. U krünuo rei pecukecü sü chü batatuo. Sidi lhou sier metha, u krünuo kimhie di lhou ba shikecü sükemhie nu voketa chüya we. Uko Joshua, tsiedo Joshua kelhou nu rei mha mehoshünyü ba. Joshua ro ukoe Israelmiako ze di pupie kezhü Kanan kijü nu leketa mhodzü uko sünu lelie, mu le kijüu penyülie uko, penyülie di bate, baliete. Siba di puoe Joshua puo thelau nu ketsokecü, nieko kedaliecie, supuo lie chütuo shi. Joshua hanu mehokeshü puoe mhakro puo kedalie vi bakecü, serving God, the true God, was not the only option here. There were several other options. Mha kekreiko rei bakecü ngulie. Hanu Joshua mha kenie thushü. Sizo monyü mha se, three choices. Kerieu liro, the gods of his fathers. U puo puonuoko, u krünuoko rüsuo vorkecü, uko rhou, Verse 15. Nie supuo lie chütuo shi thie nie thuo kedaliecie. Nie pfütsanuoko, kerükhie kekreitsa nu, terhuo lie chü kevorko tuo mo, nie u kijü nu keba Amormia rhuoko tuo shi, hako kedaliecie. But as for me and my family, derei a mu a kikru la zo we, Jihova lie chütuo. Mhaca se hanu ngulieya. Joshua la nu terhuo kekrei rüsuotaliekevi easy sekecü, rü sekecü puo. Kedipuo la ro, u khie u mhu pete zo shierei, hikecü, puo climate, puo cultural climate, puo spiritual climate, ikecü puo nu ba, mia pete rei hidi lhoukecü puo nu ba. Mu Joshua rei rü se di mia dorietalie sü ngulie. Derei Joshua la zo we puoe Ukepenuopfü keviu methawate. Ukepenuopfü supuo shikecü süe si tuote. Süla puoe kedakelie. Mu phir di Israelmiako ki uko chiekecü sü chü. Joshua had tasted the faithfulness, the goodness of the Lord. And so now he stands before the Israelites and give them, you know, these choices. Three choices. A thuo lekecü, u ra nu, u teiu nu rei meho lashü ro, hakropuo lesson nyü ba. Uko Christianmia chü pecha tuote. Christianmia chükecü ha, mia puoe puo thuo si tuolie di puo kepeleu nunu Khrista medzikecüu mo di, tsiero cultural thing puo te. Nhicumia puo khriesa par, mu puoe baptism chülie mo zü sie, u krünuoe u kemvü chü di, morei u ki pu di, co, nieko silieta morosuo ho, baptism lielieta morosuo ho, u zemia pete si bate kecü. Derei hikecü mia pete Christian te. Uko kemholie seya, Nagamia sü Christian state puo te, idi puya. Sidi hako khapie u mholie chü baya. Christianity, Jisu kepele ha cultural thing puo ta kecü sü ngulie. Mia pete si ba, süla nu, vado puo haidi lhou shierketa la le kemesilie motaya. Khrista medzikecü, Khrista pelekecü, puo thuo pele tuolie di sikelie la mote, puo conviction, personal conviction sü ba mote. Derei convenience puo te, rüte, mha pete. U krünuo dzeko rünyü bakecü, thiedzü Khristamia chükecü, rüse di chükecü puya. Rünako nu tsiedo basa, basa idi baya. Khristamia chülieketa la, rüna nu balie kenjüketa la, puo khie pa di, rüna kesa sedekelie, basa ikecü rei baya. Sidi lhoukemezhie se vor. Thiedzü Indiamia ze kevükelie ki zo shierei, hau teiu nu Khristamia, Christianity ha these partakecü, cross se partakecü, sizü puya. Kemezhie sü, kemezhiekeshü ki ukoe to sie Ukepenuopfü pfhülie. Themia kekra zo shierei uthuo personal experience sikecü puo nu rei ngulieya. Sidi Ukepenuopfü kekuo si, sizü nu u kepele rei metikecü puo sier. Cie liro, themia kekra thau nu mehoshüta shie. A geinunu rei sede di, themia kekra thau nu mehota shie Christianity ha rüthorte. English nu ikecü puo baya, familiarity breeds contempt. Mha puo familiar thor bate shie sü ngumetsütaya shikecü puo chütaya. Uko sikecü puo nu chü. Cie teiu nu mia kro puo hidi puya. U kele puo liro, Nagamia Khristamia chüketa ha kathor ikecü rei puya. Chü kekrüwakecü kemhie puo. Sidi huomia ro doni chüzhieya. u cultural revival chü laketuo, u zo, u culture si ba morosuo. Derei u culture rei vitsi mo. Pete kephouma bu dawate. Mu u cultural revival chü zo shierei filter chü se morokesuo ba. Mu derei mia kro puo ro, Khristamia chüketa la Nagamia suokote. Thiedzü kelhou viko ikecü rei puya. U zo, uko Khrista kepeleu se tuolie mokecü la, uko kelhou mha kekra rei lhou kekrü ba. Derei a hau pukecü ki Joshua dieu rei rükra lalieya. If it is evil in your eyes, verse 15 nu idi pu. Nie Jihova lie chükecü mha kesuo puo liro, ikecü. Mu tsie Nagamia kro puo, pete zo mo, mia kro puo zo. Derei menuo ba mo liro hako kemeka votaya. Sidi huoniehuo u keleko zo shierei bie pesuo, bie perhu vokecü sü chütaya. Sidi Khristamia chüketa ha, ka sekecü kemhie, suo sekecü kemhie, Nagamia suoko keta kemhie, sikecü puorei puya. Israelmiako rei Ukepenuopfü pupie kezhü promise hako rükra mota. Ukoe Ukepenuopfü rüsuolie, Kepenuopfü rüsuolie ro, Kepenuopfü die ze nu lhoushü ro, uko krolietuo. Ukepenuopfü uko bu nu chünukecü, uko kelhou, uko purpose-u fulfill chükecü sü chülietuo derei uko rükra mote. Ukepenuopfü uko ze di Ijipt nunu, mia die chükeba nunu uko ze par. Di sikeba teiu nu uko kedunuo puo kemezhie zalie parkelie sie, chala nu kemezhie zalie mu panya sedeta. Si ba di, aya uko Ijipt nu ba ze viko mu ru, idi. Kedipuo la Mosa hieko ze par, thechü hie zü puo nu vor di hieko dukhriata me. Mha kekra panya parakecü chüta. Sidi ukoe Ijipt menguta. Ikecü puo ngulieya. They longed for Egypt. Mu uko rei sikecü mhieta rei lievi. Paul zo shierei Galatiako leshü nu, Galatiamiako ki pu di puo puo ngo se di, he was astonished. Ukoe Khrista silieta derei la pesie la vota zie. Turning back to another gospel. Ikecü Paul we u ngo se di sü chüta. Mu we hikecü thapuo nu rei leta lievi. Ukepenuopfü kevi kekuo metha mo liro, morei methawa rei lievi zo, derei menuo balie mo zü sie. Kepenuopfü liekechü, Kepenuopfü Khristamia chükecü mha kesuo puo kemhie di leta lievi. Mu hau khapie kemekashüwa lievi. Mu thie uko kedaliecie. Joshuae pukeshü kemhie, supuo lie chütuo shi kedaliecie. The gods of your forefathers, our forefathers, sito mo isi. Kenieu liro, kekreiu liro, the gods of other nations, Amormia rhoko, uko zanuo kiko, u khieu mhu kebako, uko nanyü, uko rhoko, süko lie chütuo shi. Kiuta di choice khapie uko tsüshü. Uko thuo haki ha le balie vi. Ae Khristamia te, derei ae kekreimia, Hindumia, Muslimmia nanyü sü medziya mo ikecü rei pu balie vi. Derei uko mha kro puo leshü morosuo. Bible nu puo cayie meyie sekecü puo kerkecüu liro, Ukepenuopfü Israelmiako ki rei pu, nieko Kanan kijü nu letuo, lekecü ki seyie kekreiko mhieta hiecie isi. Jisu zo shierei la parkecü ki Mathi 5:6-7 haki hako rei meho lashü shie, do not be like them. Farisiko morei themia sizüko mhieta hiecie. Süsie Rommia leshü nu vor, epistlesko nu rei la vor ro, mhapuo ngukelieu liro, Rommiako 12:2 nu, do not conform to the pattern of this world. Kijü zhorüliko mhieta hiecie ikecü. Nanyüko phrü vo zo shie, u zo u rho kekrei kekrei baya. Hindumia rei tuo, Muslimmia rei tuo. Sie thiedzü ancient religionsko, thiedzü hako. Ketholeshü keweu nu phrü vo sü Baal rüsuoya si. Morei Greekmia rhoko, hako phrü vo sü ro, mha puo characteristic puo, mhaca se a thuo le ba zü, haki kra balie vi, de mhaca se, izü puo ngulieya. Nanyü kekrei kekrei kezü meho vo, uthuo u rhoko donu rei power struggle, kekuo kesükezhü sikezhü rei baya. La God, the God of power, kekuo. Moro kenieu liro pleasure. Ndie. Nanyüko pete meho vo si, morei cult mha puo par ro, mha puo tuo situo a zü ro power kekuo kese puo batuo. Süsie kekrei puo liro sex, pleasure, hikezhüko. U chüu mo, ndie indulgence, being indulgent, hikezhüko puo batuo. Sie seu liro possession, kishükinyi, shükiraka. Themia dophi kezhatho puo liro money, sex, power, ikecü hau puya. Nanyü pete meho vo si hau tuo phreya. Nanyüko puothuo puo form kekrei kekrei balie vi. Derei hako pete meho vo ze metha, puo sülu nu kedipuo baya, money, sex, power. Power, pleasure, possession. Mu süla uko mia mhie di mia rhoko, Hindumia mhie di mia rhoko rüsuo ba morei lievi. De ler, ukoe kedipuo, ndie, nanyü peteu nu bakecü hakoe, hako rüsuo bata lievi we. What are you worshipping? What are your values in life? Hau uthuo ketsoshü morosuo ba. Israelko zo shierei, uko dophi, uko temptation liro, seyie kekreiko mhie nyü keta. The temptation of Israel was to be like other nations. Hezü hau ngulieya. Mu thie, uko, u kelhou nu rei Khristamia ta di, uko thuo u rho puo nyitaya. Kepenuopfü khapie u rhou chülie mo liro, terhuo kekrei puo rüsuo bataya we. It might be the God of power. Tsie kijüu pete meho vo sü ro, nanyü za rei se tuo, politics za se tuo, kekuo kesükecü bathor. Russia, Ukraine war isi kekuo kesükecü. Countryko, Europeko rei mehoshü, uko NATO shi, mhapuo shi power blocks kekra baya. Power, power. Global level nu te, national level nu rei mehoshü, kekuo kesükecü. La ler uko state level nu kekuo kesükecü. Tsie election puo vorzhie, kekuo kesükecü tei puo la vorzhie. Kekuo rüsuokecü, sikecü rei chütaya, uko. Kekuo. Mu themia yalie mo di, kimhie ro kekuo nu balietuo shi, kecü hau rei pfhütuotaya. Kekuo ngulieketuo la mha kesuo doni rei chütaya. Kekuo chülieketuo la kemeda teijü tsür mia kedukhrie ketso rei, kijü nu pete nu meho vo sie themia zhorüli hikecü puo baya. Kekuo, uthuo u family nu rei zo. U nuonuo bu nu sizü puo chülie nyü, kedipuo la ro kekuo thau nu palieketuo la isi. Kekuo thau nu balie di mha kevi puo chüta ro sü vi. Derei kekuo thau nu balie di uthuo u la lhoutata sie sü mha kesuo se puo te. We value kimhie kecü puo se ba ga. Kecü hau rei leshü morosuo. Do we worship power? Are you worshipping power? Mu hau, age old, ancient of days, thiedzü nunu. Adam mu Eve zo shierei unie problem puorei hau. Kepenuopfü nie hau tsühenu ba, nie tsüliro Kepenuopfü mhie tatuo isi. Kevi kesuo kedatatuo, kedasilietatuo isi. Power, power. Mu themia gei temptation hau nei phre. Jisu Khrista vorkecü ro, ketho chü tuo di vor. Kekuo tho, Derei puoe puo kekuo pete pejüwa di vor. He emptied himself. Chalie mu puo kemhie di, came like a servant kecü. Humility. Kekuo ze keperhiekecü, kekuo se kejo mo di, rünuokecü. Ikecü puo ngulieya, mu themia pete nu hau baya. Religious power. Politicsko puwa, economic powerko puwa di, vor religious power pu la mota sie tso mota die, süla. Mia puo pukecü power peteko donu rei kesuotho liro religious power shie. Mu ketho tuo zo. Religious power se lerta ro, Kepenuopfü za se lerte. Kekhotho za se ler di uthuo kerei tuotaya. Religious power. Rüthor. Tsie Nagaland nu zo shierei uko hikecü puorei ta se ba. Kehouko rei meho sü ro power ndie. U mho suo, u mho lie, se mha kekra mha chü baya. Mu hau, u value kedipuo ga, kecü hau rei lesson morosuo. Kenieu liro pleasure. U chü mo ketheguokecü. Nanyü pete meho la vo si. Uko nanyüko vo, meho vo, Jisu teiki zo shierei meho vo sü, ndie, temple prostitution shi, pier kechü shi, sex, sex. Hau pete nu tuo zo. Pete nu tuoya. Nagamia dze rei puya. Ki thedebo ketho shi si mo. De themia kezha chülieta shi, shiliro sü, u mistress puo nei phretaya shikecü. Sü mia pete pu pesuo sekecü kemhie te. Derei fashion puo kemhie. U zemia, u pelimia puo neikecü. Nei bakecü, shikecü rei puya. Pete mo, pete mo. Derei themia ha kekuo thau nu parlie. Kenei thau nu parlie shie hako, ndie. Hako rei puo temptation nei sekecü. Kehoupuorei zo, khriekesamia rei lievi zo, pleasure, living for the moment, cie mu cie la. Mu ciedo mhapuo nguyakezha ro moral relativism. Mhapuo moral standard puo ba mota. Idi a kedipuo a neiya shi, a la ketheguoya ro sü sü puotou kecü nunu lhoukecü chü, hedonism shikecü puorei baya. Thiedzü ki Nagaland nu band puo za baya, Hedonic sidi, a süla puoca rei sidi theza rei tho ba mo shi ha kecü sü le ba. Hedonism sü pleasure, ketheguokecü highest good shikecü puo, ketheguokecü. U mo bu nu ketheguoliekevi de ketheguokecü. Sex, cie kekrei puo liro, u ca u krie rei lievi, u stomach. Paul-e pukecü, uko va diwe uko rho chüte, their stomach has become their god. Mia kro vor ndie, shicü rei baya. Uko kephouma mha kekra puya. Derei Bible rei puya, the sin of gluttony. Mha kehoupuorei se keyieketa, shikecü rei baya. U kethelie mokecü, mu cie la nu lhoukecü, shikecü rei chütaya. Pleasure. Pleasure sü vi zo. Ukepenuopfü u bu nu u neilieketuo la. U bu nu u nei di mha kehoupuo zo shierei se, uko tsaliko rei rünyü di, aya ketheguo thor le. Ketsü kekrieko rei se di, keviko se di, ketheguo thor zo le. Mha kekra Ukepenuopfü mha kevi kekra chüshü. Derei hako se kekrüta di hako pie khapie u rho chüta. Hako pie u kelhou kekhaketa chütaya. Süsie seu liro possession, kishükinyi. Kishükinyi pu morei vi. Themia ha society nu mia phrükecü, supuo shi, who's who, mehoshüta ro, kishükinyi nunu rei meho pekrataya. Mha neilie ro sü themia kevimia. Mhadzü ro sü u sa phrü moketa, shikecü rei neitaya. Kishükinyi neilieketuo la doni chükecü, mha kekra rei bataya. La thie uko ketsoshü kenu liro, Amorko rhoko rüsuotuo mo ki ga, like other nations. Bible nu rei pu tsü, uko kijüu zhorüli hieta hiecie. Terhuo merhei puo rüsuo ba morei lievi. Derei we mha kro puo u kelhou nu hako rüsuo bata lievi. Power, pleasure, possession, kishükinyi, materialism. Tsiedo themia kekra rei u society nu rei mehoshüta ro, materialistic seta cie. U pfhenei kesa puo se moro mengakecü kemhie. Mha pete materialistic sekecü. Ikecü puo nu ba. Mha kevi sü Ukepenuopfü khapie u tsünyüya. U bu senyüya. Di puo thuo puo rhei puo nunu senyüya. U bu selie nuya. Di hako khapie rüsuo bakecü, u kelhou kekrü votayakecü sü ngulieya we. Mu Joshuae pukeshü kemhie di, thie nieko kedaliecie. Nieko pfutsanuoko rhokotuo mo, seyie kekreiko mhie di süko rhokotuo mo, Ukepenuopfü rüsuotuo ga kecü. Bible nu rei pushü Mathi 6:33. Kepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perieliecie, silie liro, mha kekreiko pete khapie u tsüshütuo. Puo thuo pukeba kemhie power zo shierei, pleasure, possession, hako rei Ukepenuopfü khapie u tsüshütuo. Di uko hako, Kepenuopfü pie kerieu chülie liro, hako se silietatuo. Hako khapie u rhou chü motatuo. Hako la lhou motatuo. Kepenuopfü la lhoushülie liro, hako mha kehoupuo zo shierei, puo thuo puo meseu nu, puo tou nu, se vokelie chülietuo we. Thie, uko, mia krünuo kechüko, value kimhiekecü puo se lhounyü ba ga, kecü hau ketsoshü khe. No power rüsuoya liro, u nuonuoko zo shierei sünu lhou shiertatuo. Noe pleasure kethegokecü khapie n rhou chüya liro, u nuonuoko zo shierei u sie medzitatuo. No kishükinyi khapie kezhatho chüya liro, u nuonuoko zo shierei sü medzitatuo. Thie kedaliecie. Thie kedaliecie. Themia kekra rei, hi ba rei lievi, Kepenuopfü rüsuokecü, puo lie chükecü ha, ka sekecü kemhie chütatuo. Derei puo rei ka mo, Niepuu siedzi chülie. Miapuorei puo kesia zhü nu zhü di, a raka süde kenguliekecü sü pu rei zo a mo nhie. Puo kesia zhü nu zhü di, a ki süde puo chüliete kecü sü pu rei zo a mo nhie. Süko puo la value jütaya, puo kesia teiki. Derei mia puoe puo kesia zhü nu zhükecü teiki we, Niepuu no a ngumezhie shücie. Niepuu no a family rüguo ze baliecie kecü, u kecha sü lertaya nhie ba. Mia puoe puo kesia zhü nu zhükecü ki, Niepuu se morosuokecü tei sünu vortaya. Mia puoe puo kesia zhü nu zhükecü ki, aya a thuo kedipuo la rei, a tei khapie a nuonuoko tsüshülie mo. A kerhei teiki, kedipuo la di a siezanuomia ze di kezevi di lhoulie mo. A kerhei teiki, a kevi teiki, kedipuo la mia la mha kevi chüshülie mo ga, idi huomia u ro bayakecü thedze rei siya. Mu we u ro bata ro sü puocae, u kelhou, u kevi teiki we mha kekra, mha kekrei rüsuotuoketa la u kelhou hi votaya. Kepenuopfü rüsuolie. Mu uko hau khapie, a rei a kikru ze di Niepuu rüsuotuo. Terhuo kekrei rüsuo lho. Mia idi lhou baya di no a sidi lhoutalie lho kecü thie uko pepi phrelie khe. Niepuu bu japie pete tsüshülie. Uko doyopuo keze di kecha chülie nyü. Kecha kechü nu zo shierei, uthuo kedashülie vi. No a nunu Kepenuopfü pele tuo, puo rüsuo tuo mu puo lie chüketuo a nunu sü le a mo mo ga, mo half-hearted ga. A nu peteu mo di, hatie rei pranyü, hatie rei pranyü kecü sü chü bataya ga. A kelhou nu kedipuoe kemeyietho chü bata ga. Kekuo, mo kethego kecü mo, kishükinyi hako pie kerieu chü bata ga kecü, uthuo doyopuo leshü khe, sidi Niepuu ze kerüchüshü khe. Puotei doyopuo la keze kecha chülietuo we. A Niepuu, tsie hieko n mhodzü vorya we. Hieko thie haki keba mia krau, mia krünuo chü di lhou ba. Niepuu, no tsiedo hieko ketso kesa lashücie. Joshua pukeshü kemhie, thie hieko bu kedalie nu isi. No do mo terhuo kekrei rüsuotuo ga, ikecü, hieko bu kedalie nu si. Puotei kekratsa hie n pfhülie mo, idi mha kekrei pie kemeyieu chütuotaya. Hie kekuo rei pfhütuotaya, kekuo rüsuotuotaya. Hie chü mo kethegokecü hau pie rei kerieu chütuotaya, pleasure. Morei hie kishükinyi pie kerieu chütuotaya. Tsiedo no hieko priorities, hieko kelhou nu kedipuo meyie shikecü hieko bu le kesa lashücie. Idi hieko bu nu n pfhüliecie. N geinue kerhei, mha kekrei pete kesia zo. Kekacha ze keseya zo. Mu süla hieko bu tsiedo tuosie di meholiecie. Mu hieko bu nu hie kikru ze di medziliecie. Hie mia puo kecü khapie n peleshü di, Jisu za nunu chashüya we. Amen. Niepuu bu japie nuo pete tsücie.